Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Сулейман-Стальский райондин 90 йисан суварин вилик талукьарнавай и передача цӀеридвилин муькъвекай я. Гьелбетда, Сулейман-Стальский райондин тӀвар кьурла, цӀеридвилин муьгъ рикӀел къвезва, цӀеридвилин муьгъ, гьадакай рахайла, и Сулейман-Стальский район рикӀел къвезва. Эгер чна 90 йисан вилик и Гуьлгери, СтӀал, гьар жуьре тӀварарилай вацӀа яд авай вахтунда, яд авачир са вахтни авач, ну, селлер къвайила гзаф ятар авай, а вацӀув эгечӀ жедачир. Кьери хьайила, халкь кьурагьрилай, агъулрилай, хиврилай башламишна, и гуьне хуьрерин жемятарни кваз, и вацӀай кӀвачи-кӀвачи физ экъечӀзавай тир. Гьелбетда, арабаярни авай, фургъунарни авай, абур финин кар гзаф четин къвазнавай. Виридалайни четин кар гьам тир хьи, дагълара авай лапагар, мал-къара дагъларай арандиз, арандай дагълариз хъфидай вахтара, селлер къвана, и вацӀув эгечӀ тежез, хейлинбурун лапагар, малар тухуз, гьатта и вацӀув гзаф ятар авай вахтунда инсанарни бедбахтвиле акатна кьейи дуьшуьшар ава. Куьгьне гьукуматривай са затӀни хьанач, вучиз лагьайтӀа анал хандин муьгъ Кьасумхуьрелай арагъиз хъфидай, а гуьтӀуь вацӀал бигердалди ханди гужуналди эцигиз тунайтӀа, ам са гъвечӀи кӀвалах тир. Ина и вацӀун кьер гьяркьуьди тир ва и кӀвалах советрин гьукумат жедалди садавайни гъиле кьаз хьанач. Советрин гьукумат хьайи сифте йикъарилай башламишна, и райондин хуьрерихъ вацӀун а патавай, и патавай жемятдин, гьа са вахтунда Белиждиз, Дербентдиз, Магьачкъаладиз, Бакудиз фидай рекьерин кӀвалахар хъсанзавачиз, и муьгъ эцигунин бине сифтени-сифте башламиш хьана гьа девирда, 28 лагьай йисара, райисполкомдин председателвилин къуллугъдал алай Алискендар Гьасанован девирда. Алискендар исполкомдин девирда гьадахъ галаз гзаф ихьтин цӀийивилер хьана, гьа муькуь кӀвалах башламишайди хьиз, СтӀал Сулейманани атун-хъфин и мярекатра хьун чаз аквазва и касди зурба зегьмет чӀугунвайди. Зарафат кӀвалах туш, исятда чаз аквазва хьи, хуьруьн къене, райондин къене са гъвечӀи ясли эцигун патал, куьгьне дараматар тир чкӀизвай школаяр эцигун паталди, и кьадар техника, и кьадар такьат аваз жедайла, 28 лагьай йисара арабаяр аваз, фургъунар аваз, къванер гъиз, хуьрерай бигерди къайдада кӀвалах ийиз, ихьтин цӀеридвилин муьгъ арадал хун, им аламатдин кӀвалах я. И муькъуьн проект чӀугуна, а проектдал кӀвалах авурди Каспар лугьудай гуржи хьана. Ада икьван чӀавалди и патара авачир хьтин Дербентдин къванер хкана яна, устӀарри ихьтин муьгъ-зигдай алакьунар авай пешекарар гзаф четин тир жагъуриз. ЯтӀани чаз аквазва хьи, вини кьилихъай Кьасумхуьруьн цӀийи муьгъ-зигни аватӀани, и муьхъуьн къене чаз и 90 йисан къене къуллугъ ийизва. Чна, чавай гекъиг жеда, агъа советский хуьруьв гвай муьгъни гуьгъуьниз зигнатӀани, цӀийи муьгъ-зигда а муьгъ вара-зара хьана ишлемишдай къайдада амач. ГьакӀ хьайила и кӀвалахди чаз исбат ийизва хьи, и райондин руководстводи гьамишанди и муьхъуьн иесивална, амма хвена. Адан кьилел гзаф дуьшуьшар атана муьхъуьн. Гзаф вахтара и Кьасумхуьруьхъ тир пата къвез и вацӀу селлер атайла, селлер къвайила, вацӀар атайла, кӀанер хкудзаваз, абур гьар са руководителди и районда хьайи зурба тир зегьметар чӀугуна, ам цӀуьникай къутармишна. ГьикӀ зигнай муьгъ? Зигунин къайда квез чизва хьи, буьгярдин къайда тир. Буьгяр лагьайла, гьар хуьруьн жемятдай нубатдалди инсанар къвезва буьгярдиз ва улакьаралди таъминарзава, ну, чӀехи пай, ишиндай тинидин чӀехи пай гьукуматдикай хьана. Амайди жемятрин ялун кӀвахьайди. Аниз ракьар, аниз къванер, аниз атӀа дар девирда цементар гъун, гьа чка кьилиз акъудун паталди са шумуд йисан къене зегьмет чӀугунва. Гьелбетда, им зарафат кӀвалах тушир. Им а девирда еке тир эцигунрикай сад хьана. Сулейман буба, гьелбетда, гьамиша къвез, хъфиз, вичивай жедай куьмек, вичивай жедай гаф, вичивай жедай меслят къалуриз, гьана кӀвалахзавай фялейрин рикӀер ачухариз, гьамиша инал къвез хъфидай. Ада и муькъуьз кьве жуьредин шииррини багъишнава. Ну, чаз кӀанзавай кар ам я хьи, и муьгъ эцигдай вахтунда и Гьасанов Али Искендеран гьунарлувал, гьадан алакьунар акурла, Махачкъаладай хабар атана, амма хутахдайвал хьана къуллугъдал цӀийи. Гьелбетда, райондин чӀехи жедалди атана гьадалай зурба чӀехивилер гузвай адаз, ада лагьана хьи, гьуьрметлу юлдашар, и муьгъ куьтягьдалди куьне захъ куьрмир. Им зи мурад я, и муьгъ арадал атун. Гьелбетда, яргъал фенач а касди чӀугвазвай зегьметар. Муькъуьн проектда къалурнавайвал, ана 16 вил тир къвезвайди. 1917 лагьай йисуз халкьар азад авур Советрин гьукуматдин и 1917 лагьай йисахъ галаз алакъалу яз 17 вилинди авун къейд авуна. Квез аквазва, и пата Къураматдални са вил хкана, амма гзаф хъсан кар хьана. Сад лагьайди, ам гьукумат хьайи йисахъ галаз алакъалу я. Муькуь патахъай килигайтӀа, чаз аквазвай хьи, анхъ селди яна чархар акьаз, ци тухуз, и виляй яд къведай саягъ жезва, гьакӀ хьайила абуру цементдал кӀевна. Эхь, девирар четинбур тир. Инсанар фитнеда, гъибетда ава. Вучиз фитнедин гъибетда ава лагьана хьайитӀа, куьгьне гьукумат чукӀурна, цӀийи гьукумат хьайила, кулакар, девлетлуяр дустагъра твазвайла, фялелич берди гъиле гьукумат гьатнавайла, ибуру абуруз, абуру ибуруз ихьтин бас кьаз хьизвай вахтунда и фитнеди акатна Али Искендарни. Адан чӀехи буба Гьасан эфенди машгьур кас яз, Николай девирда Табасаран патан наибвал авурди я ва гьам ахьтин девлетлуйрикай, фекьийрикай, шейхерикай, пирерикай я лагьана, гьа ихьтин багьнадалди Али Искендар исполкомдин председателвиле акъудна ва а кас бедбахт хьана, адаз дустагъ атӀана, адан кьисмет четин хьана. Ну, жемятди гадарначир кӀвалах кьилиз акъудна, кьилиз акъуддай девирда ам куьтягь жедайла, еке тир суварин къайда яз къейд ийидайвал хьана. Генани лугьун хьи за, ина и муьгъ эцигзавай вахтара виликан кулакар кьадалди хипехъанри, чпихъ суьруьяр авай девлетлуйри, Гьажи Къутаян, масабуру инал са шумуд лапагри садакьаяр гуз, куьз лагьайтӀа, и муьгъ хьайила мал-къаранихъ акъудиз регьят тир. Муьгъ куьтягь хьайи вахтунда гьам курди суварин къайдада далдам чагъандивди, зурнедивди хъсан шадвилер авуна, тӀуьнар-хъунар къаршиламишдай вахтунда гьам муьгъ эцигзавайбурун вилик Сулейман буба шиирар гваз экъечӀна. А вахтунда чаз архивра жагъанвайвал, Махмудов Абдуллагь лугьудай кас и райондин кьил хьана, гьада и муьгъ ахъайна. И муьгъ ахъаюнихъ галаз ада Сулеймана вичи туькӀуьрнавай са шиир теснифнава, гьам за куь фикирдиз гъида. Куьредин цӀийи муьгъ. Эвел табдир авур юлдаш, хьана арифдар и муькъуьн, лацу къванцин дяве, сиваш, хьана кьван самбар и муькъуьн. Гьукуматди кьуна гъиле, гуьзайдедин кьатӀна кьиле, шумуд техник, шумуд фяле, хьана инженер и муькъуьн. Вагъунралди къум, цементни тваз арада вили куьни, шумуд мусурман, эрмени, хьана кьван устӀар и муькъуьн. ВацӀун фитнедикай секин, амач чахъ а рахун луькӀуьн, шумуд чӀуриз, шумуд кхьин, хьана кьван дафтӀар и муькъуьн. Шумуд къубу, шумуд булах, гьукуматди хьана уртах, акьалтӀай кьил, кьукьмадин дагъ, къведай тир ятар и муькъуьн. 17 тагъ, 18 сутун, икӀ мягькем сад садав гутун, тамам Баку, Тифлис, Батум, жез туш барабар и муькъуьн. Хайбар къеледилай кӀеви, туш лагьайтӀа табди сиви, Истамбулдин Аясуфи, белки жен ухшар и муькъуьн. Тамам Куьре эгьли вири, жем хьана чун куьлуь ири, чи чӀехи тир юлдашри ачухна чаз вар и муькъуьн. Заманадин дерин даяз Фагьум ая гьарда жуваз, и кар чидач Сулейманаз, низ чидатӀа и тӀвар муькъуьн. Ина чаз аквазва хьи, и тӀвар Алискендеран муьгъ лагьана яна кӀанзавай тир, гьам кьур вахтунда Сулейман буба кьве рикӀин хьана, ни тӀварунихъ и муьгъ жедатӀа. Гьелбетда, ина атана 90 йис хьана, къени гьам эхвал тӀвар ханвач. Алай вахтунда райондин администрациядин кьили меслятдалди фикирдиз къачунва, гьа муьгъ Алискендеран муьгъ лагьана, гьанал къван жеда ва а къванци а гафар кхьида. Гьуьрметлу юлдашар, чаз аквазва хьи, и муьгъ къвердавай гьар йисуз цӀийи хъийизва, дегишвилер хтазва. Кьве машин физ жедай рехъ яз акурла, виняй муьгъ гъанваз, са патан рехъ авай машинар яз юкъуз, йифиз къайгъу авач. Ана инсанриз хаталувал аваз, а муькъвел атӀуз кӀвачи фидай инсанри чка туькӀуьрнава. Гьам хаталувиликай хуьн паталди ракьар янава. Ну, чаз аквазва хьи, гьа ракьар атӀа кьиляй ва бязи чкайрилай мукьвал-мукьвал машинар гвайбуру ва я гьахьтин иесивал тийидай ахмакьри гьа ракьар кукӀварзава, и кӀвалах тавун тӀалабда, вучиз лагьайтӀа гьа рекьяй физвайбур чи дидеяр, чи бубаяр, чи вахар, чи стхаяр, чи аялар я. Гьана ракьардикай арада мумкин я чӀуру дуьшуьш хьунухь. ГьакӀ хьайила, зи тӀалабун я, гьам чи жемятдин тӀалабун я, гьам вахтунин тӀалабун я, чаз и 90 йисан девирда къуллугъ авур муькъуьз куьмек жедатӀа куьмек ая, куьмек жедачтӀа зиян кьванни тагун. Яб акална квез, чухсагъул.